Wait lang ako. Oh, balik ka. Oh, ilan yan? Exactly. 2, 1. Ano ka Cordoba? Ano na po Sir. sa timuto? Namin na, may pa. Laga, rugot na sa iba. Out. Out. Nauti Cordoba Score. na. 3, 1. Sir. Ay, ada to. Gampang ka nagsipa na. Out. Score. 4, 1. Sir. Out. Score. 4, 2. Ready. 4, 2. Sir. Balik posisyon. Oh, hit to do man. Hindi na tangay ko, di ba? Oh, ilan yan? Ay, mo! Score. 5, 2. Ay, ada kasipa to. Kaina kapag manipa mo ran. 5, 2. Sir. Kasipa na. Ano? Oh. Tap, ball. Ito. Na, good. Score. 5, 3. Ay, ada to. Sir. Huwag na nervyos to. Bulag na pag diba? Eh. Bulag pa diba? Tumbo. Tumbo. 4, 5. Tumbo. Na, sige. 5, 4. Ay, okay, posisyon. Oh, kaya ada sipa. Ay, ito, bang ito. Kaya na lang. Out. 6, 4. 6 and a quarter. 6, 4. Sir. Good. 4. Score. Ay, bang posisyon. Pupoy ang in. Pupoy, pupoy. 5, 6. Oh, sabay siya, oh. Man, run. Oh, hindi rin. Score. 7, 5. Tutok ka pan para sa Play. Oh, bantay dyan, ha? Oh, tapos. Yes. Sakay, tapos. Score. 8, 5. Sir. Just lock mo. Na. Oh, pupoy. Halo up. Oh, Kailan. Ano to? Excuse me. Kailan. 8, 5 na. Change score pa. ay, yun, yun, yun. It's good. Player space time. It's good. Change score pa.